Gíkangkubon gíkumada. Bulu néké ngom dokak tíngkatpé émna gídunga. Ngo dobo phone mangai.